Wa obokhian o. Ẹdo ni rrie ughe, wa obokhian o. Wa ghẹ gie ọ wa tobọ ẹre vbe deru. Ebo ne ọ yan iran wẹ, ẹ i re ẹmwẹ iran o, ẹ i re ẹmwẹ ọmwa rhọkpa o. Emwi ne iran tie internet, ẹre nọ, emwi ne ọ la uhunmwu otagbọn hia, iran wẹ ẹ i re ẹmwẹ iran o, ma vbe wẹ he, wa ko yọ. Wa obokhian o, wa gia werriegbe, a ta, te na ka ta o, na vbe ta khian o. Ẹhẹn, ko yọ o, Usodiọn obokhian o, Ọmọkaro obokhian o, Isọkẹn obokhian o, Solomọn obokhian o. Ẹhẹn, wa ghẹ gui o. Kevbe ima ghi ta sẹ ọre wẹ, uhunmwu otagbọn hia, uhunmwu otagbọn hia, ẹki iyobọ iyobọ, iran ya gberriọ okun o, ẹki iyobọ iyobọ, ẹhẹn, orhunmwu ọkpa gha ro iro, ọ na miẹn ẹki ne ọ maa, ẹki ni irẹn ghi gbẹn ebe yọ wẹ iran ya suẹn. Ọ ghi tama ọse ọre, ọ ghi tama ọtiọnrẹn, ọ ghi tama ivbi ẹvbo ẹre. Iran ghi do si igho koko, igho kherhe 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 kherhe, ne ọ ma vbe kpọlọ gbe iran sẹ koko. Ẹhẹn, wa obokhian o, wa ko yọ. Iran ghẹ sẹ koko, igho ne iran do ya suẹn ẹki ni a do. Eka na do ẹki ni, orhiọn eva orhiọn eha ne ọ mu emwi ni gbe iran gha rre evba. Emwa vbe ne a ma rẹn eke ne a na do ẹki ni, iran do rhie igho yọ. Iran do viọ igho yọ, igho ne iran viọ yọ ni, a tie shells. A tie shells. Igho ni do gba ẹki ni na ho na do. Ovbuki ehan ẹki ni ọ dọgba nẹ. Ọ khian na i yọn ghe. Iran eha ni ọkpa, ẹvbo ne ọ gberra yi isẹn, iran rre ẹvbo ne a ma rẹn, ne ọ do viọ igho ye ẹki ni. Ọre iran ya gbe ẹki na do, avbe UAC, avbe Johnny Holt, iran ya gbe, iran ya gbe, iran na do sẹtin do ẹsẹ vbe ima. Emwa na suẹn gha rhiẹn eha, evba vbe ne ọ do viọ igho yọ, ọ do gbe ẹre yi isẹn, ma miẹn. Erriọ nọ. Ere ne ọ rrọọ, a ghẹ rhie ẹre ladian, iran i do gha re ne emwa ya fẹ ne ọ viọ igho yọ. Vbene emwa eso rhie igho yọ sẹrriọ, ọ vbe zẹ obọ. Eso mu igho ne ọ kpọlọ yọ, eso mu igho ne ẹ vbe kpọlọ yọ. Vbene obọ sẹ, vbene obọ sẹ, vbene obọ sẹ, vbene obọ sẹ. Iyobọ iyobọ, iyobọ iyobọ, ẹki iyobọ iyobọ, ẹre iran gberriọ okun. Ẹre na, mẹ ho ne I vbe rhie ma ima, ma ni ivbi Ẹdo, wẹ ma sẹtin do ẹki iyobọ iyobọ. Lahọ, ye obọ wu ekhọe wa, ye obọ wu ekhọe wa, ne u mu egbe ne uwa ya deba tuẹn, ne uwa gba do ẹki iyobọ iyobọ. Ye obọ wu ekhọe wa, rhan owa, rhan orhiọn wan, ne u mu egbe ne u ya deba ọse ruẹ, ne uwa ya koko do ẹki iyobọ iyobọ. Erriọ na khian na gba ẹre, erriọ obọ a na gba ẹre, erriọ ima a na sẹtin mu sẹ. Deghẹ u sẹtin ru ẹki iyobọ iyobọ, wa wa ru ọghe obọ ruẹ, u rere suẹn ọghe obọ ruẹ, u mu egbe, u gba okotọ ne uwa ya do ẹki iyobọ iyobọ ne ọ mieke na gba ẹre. Ya ma ruẹn vbene ọ ya ru hẹ ban, ọ gha re iyeke orhiọnmwẹ ọ ye, ọ gha re iyeke ọvia ọ ye, ọ gha re iyeke uselu ye, ọ gha re iyeke ẹdo ye, ọ gha re otọ ẹsan ọ ye, ọ gha re otọ ọwan ọ ye, ọ gha re otọ afẹma ọ ye, ọ gha re otọ Urhobo ye, otọ Itsekiri ye, ẹki iyobọ iyobọ na, ọ gia do. Wa hia wẹ ọ gia do, ọ gia do. Wa hia wẹ ọ gia do, ọ gia do. Let us engage in small scale cooperative ventures. Wa gia si koko na mu ẹki ne ọ ma digbagbe na mu gbọ. Ẹvbo emwa bun gbe, emwa ni vbe rre dadi igue, dadi igue, dadi igue, a te vbe mu ẹki kherhe kherhe vbe gbọ vbe dadi igue. De ẹgbadiasẹn, iye eha nọ, 60,000 naira. De 40,000 naira wẹ vbe rhie rre, ne ọ kẹre vbe rhie ọghẹe rre. Eso vbe mwẹ 1 million, ẹbo, igho ẹbo, a tie 1 million, ọ te vbe rhie rre, ne ọ kẹre vbe rhie rre. Vbene ne ọ kẹre vbe miẹn rhie yọ sẹ, de ọ ma vbe sẹ 1 million, a vbe gbe ọmwa yọ. De emwa eso vbe miẹn ne ọ kọnkọn rhie yọ, ọ rhie 5 million yọ, ẹbo isẹn vbe yọ, ọ vbe rhie yọ. A ghẹ gha duẹ nẹ, erhọnkodọ ni rre, a do koko gha gha re. Ugbẹn so ukpo, ugbẹn so ukpo eva, a he gha re rhunmwuda vbo, ẹki ni ma re, ọ ma he vẹ wa. Ke ẹki ni ke erhọnkẹ rre, a wa rhie ya ye ẹki, a da gbe ya dọlọ emwi, a da gbe ya ru iwinna ne ọ khẹke. Ma rhie ẹre ma ban ugbẹn so, ọ do miẹn, ọ do khian na ka mu ugbo nẹ. Emwiokọ ne ọ ke ugbo ni rre, a ye khian do tuẹn ẹki na do na. A vbe rhie ẹre ma ban. Wa gba oko otọ o. Ẹki hia na ya dẹlẹ emwi rre, a do dẹlẹ emwi rre, a do a khian, a dẹlẹ emwi rre, a do a khian, ẹ i ya ye vberriọ. E ya wan nọ, ughughan ẹre nọ. Eso rrọọ ne a ya de emwi, a ke ẹtin, a khian, ẹhẹn, a vbe miẹn vberriọ. Eso rrọọ, a i ta iran ya de emwi, a khian ya mu ugbo, a ke do miẹn a khian, na do ya ru emwi ne a gha ru, eso vbe rrọọ vberriọ. Vbene I ta ban, eso rrọọ ne a na miẹn wẹ, emwi ne a ya do, ne a ya do ẹki iyobọ iyobọ na, ma mwẹ ọnrẹn nẹ, ọ rre iyoko owa mwa, ọ rre oha vbe ẹvbo mwa, ọ rre ẹgbo vbe ẹvbo mwa. Ọ wa rrọọ nẹ, ne ima i gba oko otọ ne a si ẹkoko ẹre nọ. Wa miẹn wẹ, wẹ do rẹn ototọ, do miẹn wẹ, emwi ne ọ bun, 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 ne ima ma ka yọ. A ma rẹn a gha ruẹ, a gha ya miẹn iyobọ, a gha ruẹ, a gha ya miẹn igho, ọkpọlọgbe. Ebo ghẹ i si ẹkoko, iran ghi do ya do ẹki, ọ ghi do ma. Ne iran ka guan kan rẹn na, ọre evba ọ gia wọn, evba ọ gia wọn, deghẹ evba ọ gia wọn. Yọ ni kha, emwi eso rrọọ ne a gha ru, a ya khian emwi ne a wọn. Ọ ma erhan eso rrọọ ne a gha ru, a ya khian emwi ne a wọn. Emwi ne ọ gia wọn. Ọnọna, obọ ọmwa ma nẹ do ẹre ọ ke dee. Rhunmwuda vbo, emwi ne ọ gia wọn na, emwi ne ọ gia kọ, a ghi rhọ ẹre ẹre nọ. Evba ọ gia wọn na, emwi ne ọ gia kọ, a ghi rhọ ẹre, a ghi do ya khian emwi ne a wọn ẹre a kha na. Oh, I wish I have a cup of orange juice to show, yes. Emwi ne ọ gia wọn na, ẹ i ghi wa de ke ẹvbo ebo rre, ẹ i ta ya dọ ke ẹvbo ebo rre. Na de ke ẹvbo ebo rre, avbe snap, avbe snap, avbe, wa tie nẹ emwi, brandy, avbe brandy, avbe Hennessy, eni na viọ ke ẹvbo ebo rre ni, ẹre ne iran kha na. A ye ni khama igho ne imẹ kha na, ne a wa sẹtin ru vbe ẹvbo owe ne ẹvbo imẹ. Wẹ so. Babẹghe, emwi ne ọ gia wọn, ne ima wa sẹtin ru vbe ẹvbo owe ne ẹvbo imẹ, ne ima sẹtin ru vbe iyeke orhiọnmwọ, ne ima sẹtin ru vbe isi ne ẹvbo mwa, ne ima sẹtin ru vbe uhunmwu odẹ, ne ima sẹtin ru vbe Uromi, ne ima sẹtin ru vbe Ubiaja, ne ima sẹtin ru vbe Ẹku, ne ima sẹtin ru vbe Urhonigbe, ne ima sẹtin ru vbe Ẹkiadọlọ, ne ima sẹtin ru vbe Okpẹ, ne ima sẹtin ru vbe Warri, ne ima sẹtin ru vbe Ibilo. Evba wọn, evba ọ gia wọn. Emwi ne a ya ru evba wọn na, ọ rre otọ ẹma nẹ, ẹ i vbe ba ke dọrre. A kọ ye otọ, a gha kọ ye otọ, ọ do wan, ọ ghẹ ghi wan, ọ do mọ, ọ ghẹ ghi mọ, a i do rhọ ẹre, ikpọ ẹre, a do rhọ ẹre, a do rhọ ẹre. Vbene ya bu, vbene ya bu, vbene ya bu, vbene ya bu, a i rhẹ ya fẹ nọ vbo, a i rhẹ ya fẹ nọ vbo. A i do ya ru ayọn, obọ gia wọn. Fruit juices making. Fruit juices making. Ẹdẹ vbe ya mu ama foto ọghe ugbo, ugbo ọghe emwi na hia fẹ, I do mu ẹn ladian, wa dẹghe. Ẹre na, I ho ne uwa dẹghe wẹ, emwi, evba ọ gia wọn ọghe ọmọ-erhan, evba ọ gia wọn ọghe ọmọ-erhan, ma dẹghe, evba ọ gia wọn, evba ọ gia wọn ọghe ọmọ-erhan, egbọna, ọmọ-erhan ne ọ gia wọn. Iran bun o, wa ghẹ ẹre. Animo ọrre evba, Ẹdiebo ọrre evba, Emẹgoru ọrre evba, Uhoro ọrre evba, Ọghẹdebo ọrre evba, Ukhuerhe ọrre evba. Werriegbe ka, werriegbe ka o, Ẹdo, wa ghẹ ẹre o, Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. Animo. Ẹhẹn. What? Animo, Ẹdiebo, Emẹgoru, ọnii ọmọ erhan ma tie Emago, Uho, Uho, ma kọ ye Utikun, Ọghẹdebo, Ukhuerhe, enena, enena ma nẹ do, enena ma nẹ do, ma ka kọ ya ke bi mẹ. Ma vbe ye kọ kẹghẹ ne I ya dee, sokpan ọkpa ghi nọ, ma ma ru ọghe ẹki na do. Hau! Hau! Ma ma ru ọghe ẹki na do. Erha ima so kẹ Animo ye uhunmwu ẹre. Uhunmwu ẹre, Animo. Ọ ma kpẹ na do wan, ọ na do a mọ sikhuọ, ọ na do a vbe yẹghẹ. Ma na ya dọe, ma wẹ nian la wẹ do kọla ne ma dẹ. Iran gele mu adẹn ladian. Ẹghẹ okaro, iran gha hiẹn kọlọ. A na do sẹ eke ne obọ na sọ, a na do mu adẹn ladian, a do ya kọla ne emọ ni ne ima. Ẹghẹ nii, ima rre ọvbokhan, Animo na wa, ọ wa rhiẹnrhiẹn, rhunmwuda ẹbun vbe ẹvbo ima. Ediọn mwa ni ne ọ kọ emwi ne ọ ye ewu, Osanobua fiangbe erha ima ni ọ viọ asọn gie. Ke irẹn kevbe ẹre ne ọ gba ka Animo ne iran kọlọ, a do a eva ikọbọ. Ugbẹn ne ọ so eha ikọbọ, a vbe miẹn igho ama wẹ. A do kpalọ ma wa wọn. A na wan Animo ni. Ma ma vbe zẹ wan sẹ vberriọ wẹ ma wọn ikpọ ẹre ne ima wọn ni, ne ima vbe ya kọe. Eo! Ehe! Ọnii mẹ do tama uwa nẹ na, ọnii Ẹdo, ọnii do tama uwa Ẹdo, ọnii do tama uwa Ẹdo. Ikpalimọ ni, ne ima wọn ya fẹfẹfẹ, ma ma vbe ya kọe, ne ọ vbe do a mọ, ma vbe do a kọlọ. Osanobua ne ọ ye okhọ mwa bọ mwa o. Isẹ. Osanobua lahọ ye okhọ mwa bọ mwa. Isẹ. Osanobua lahọ ye okhọ mwa bọ mwa. Isẹ. Ekhi ma ma vbe khama ima wẹ, vbene a kọlọ ni, a vbe khian ikọbikọbọ, ma vbe kọ ghe omwa, omwa ne ẹkpo iran, ẹkpo eni, ẹkpo isẹn, a vbe gha kọlọ, a vbe gha khian ikọbikọbọ. Do dẹghẹ, emwi ne ima ma ru ẹse, ọ bun o. Osanobua ye okhuo vbe abọ wa. Emwi ne ima ma ru ẹse, ma na do, ọ bun gbe, ọ bun gbe, ọ bun gbe. Vbene owa bun sẹ vbe ẹvbo wẹ ne ọghọmwa, ghẹ te na dọghẹ, ọ na do owa, na do owa na kali mu ọkpọkpa, na do owa na kali mu ọkpọkpa, ọkpọkpa i khare. A te miẹn wẹ alimu ne ọ rre ẹvbo wẹ ne ẹvbo mwa, ẹghẹ na ọ te si, ọ gberra yi sẹ nẹ. Ah, inu yi sẹ. Ọ su yi nẹ. Ma ma kọ. Vbe ọ ghi zẹ ne ma ma na kọ? A ma rẹn sẹ. A ma rẹn sẹ, Enikhi. A ma rẹn sẹ, Enikhi. Ikpe eha yan gban ye mẹ i sẹ ẹvbo ebo. Deghẹ imẹ ka mu eva eha, I ke kpa die ẹvbo ebo na. Wẹ ghe, a rhie obọ ka wẹ ẹdẹgbe, a rhie obọ ka wẹ ẹdẹgbe, a rhie obọ ka wẹ ẹdẹgbe. Ikpe eha yan gban wa gbagberra. Na ni imọ ne imẹ kọ na, ke na suẹn ya mọ. Odẹ ikpe isẹn yan gia dee, ọ gberra nẹ, na ke a kọla ni imọ ne imẹ kọ mẹ ke kpa uwa. Ẹdo, ke ẹdẹ ne ẹ ukhunmwu kpa. Wa hia fẹ ne ọ danmwehọ mwẹ na. Ke ẹdẹ ne ẹ ukhunmwu kpa. Emikpẹ, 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 ọghe emwikemwi ne ima rhirhi wọn, ma ya kọe. Keke ne ọ sẹ, keke ne ọ rran mwẹ. Ọmwaikọmwa ne ima rhirhi a khin, enọwanrẹn ma khin o, igbama ma khin o, ọvbokhan ma khin o, Ẹdo, emwikemwi ma rhirhi wọn, ikpọ ẹre wa ya kọe. Ma gha wan ni mo, ikpọ ẹre wa ya kọe. Ma gha wan otiẹn, ikpọ ẹre ma ya kọe. Ma gha wan ẹkpirro, ikpọ ẹre ma ya kọe. Ma gha rhie uhunmwu ya rhie ọka, ikpọ ẹre ma ya kọe. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ. Ma gha gbe iyebo na zọ na rriọ, iyebo ni, ma ya kọ yọ. Ma ya kọ yọ, wa ghi da ehọ, wa ghi da ehọ mwẹ, wa ghi da ehọ mwẹ. Ebabo, ebe ne ọ wan ghe Osanobua. Ọ mwẹ emwi ọkpa na tie ọmọ ne ọ fun ukhu. Ke Bible na, ọ mwẹ, okha rrọọ ru ebe Luk, Luk, uwu ekesu gie. Ọmọ ne ọ fun ukhu, ọmọ ne ọ fun ukhu, ọmọ ne ọ lu emwi ne erha vbe iye khuẹn, rẹn ma khuọn ghe obọ ẹre. Emwi ne erha vbe iye khuẹn, ọ wa lu ẹre fo, ọ lu ẹre fo, ọ wọ si irẹn lo, ọ wọ si irẹn ya ma, ọ wọ si, ọ ma kọ ye, ọ ma khuan ye ihe ẹre, ne ọ ya rhie ihe ne ọ na rhie. Ọnii ọmọ ne ọ fun ukhu, ma ne emwa na agbọn. Emọ ne ọ fun ukhu ẹre ima khin. Emọ ne ọ fun ukhu ẹre ima khin. Ugbe koko ne baba kọe, mama kọ yọ, ehia wan. Ugbaba ne baba kọe, mama kọ yọ. Ma lu ẹre o, ma ya fe, ma ya ye ẹvbo ebo, ma ya ye college, mama kọ yọ. Ukpo na ne ima do vba gbe iyan, ọghẹdẹ, aka, ukhuerre, ehia, ima do vba gbe. Ebe ne ima do vba gbe, erriọ yeye, mama gbe ọghe obọ mwa. Mama gbe ọghe obọ mwa, mama kọ ba ẹre. Ma lu emwi ya fẹ ne ọ rre agbọn, mama rhie iyeke ma na viọ. Mama rhie iyeke ma yọ, mama khuan iyeke ne ima na lo. Ughẹ, emwi na ya fẹ na ta na, ne ẹzọ vbe otọ ẹvbo do ẹrọ, ne ẹma vbe otọ Ẹdo ẹrọ, ne ẹgia ya ru emwi vbe otọ Ẹdo ẹrọ, ghe nian o, ghe nian, ghe nian, ne a ghi ta rre ọre wẹẹ, ma gha sẹtin ke obọ kugbe ne ima ya ru enana. A ghẹ i wẹ danmwẹ dọghẹ, danmwẹ dọghẹ, danmwẹ dọghẹ, a i mu gbe ẹre, a ghi si ẹkoko, a ghi do mina ọnrẹn, a do ya wa yọn, a yọn nọ kẹre, ughẹ, ayọn na nian, ayọn na nian, a ni mu orhu wẹ ẹre, a ni mu orhu wẹ ẹre, ọghẹdẹ ebo ọre uwẹ ẹre, ọghẹdẹ ebo ọre uwẹ ẹre. Emwi ọkpa vbe rrọọ ni vbe ẹvbo ebo dian na, ne iran tie strawberry. Eni ima kọ ugbe koko. Ena kha na, a mu gbẹn kua, ma ma ka ye viọ kpatakpata. Ebo si eha koko, ọ de a wa yọn na, u bẹghe ẹre. U bẹghe ẹre. Igho ne ọ lala ladian vbe ẹdẹ, a sẹtin ka guan werriegbe ta do ma họn. Igho ne ọ le emwi ne a wọn na ladian vbe ẹdẹ, vbe ẹdẹ, ikpẹdẹ ọkpa kẹkan, a sẹtin ta. Ma sẹ ẹfe rae, ma gualọ ẹfe khian, wa ghi gia fẹ ko, wa ghi gia fẹ ko, wa ghi gia fẹ ko. Ghe, ghe. Ọ miẹnmiẹn ukpọ. Ọ miẹnmiẹn ukpọ. Ebo iran na si ẹwaẹn si emwi koko. Iran na ya ru emwi hia fẹ. Na yi do gberra mwa. Emwi hia ne ọ rre emwa ne ima ma rẹn, ne a gi ima ru ẹrọ o. Ma fi koko na ya mu ugba ni bo. A fi koko na ya mu ugbẹdiẹn ebo. Ugbẹdiẹn ebo, ugba ni mo. Ya viọ foto ẹre rre wa dẹghẹ. U do ghe vbe emwi ne ebo ye ẹdiẹn ebo khian. Emwi ne ebo ye ugba ni mo khian. Vbene iran gbe hẹ. Oh. Ma ni ma na viọ ẹre. A viọ ẹre, a ma ta fo, ya viọ ẹre. Ugbe mẹ go. Ugbo ho, wa vbe ugbo ọghe uho, a vbe diguẹ, a vbe diguẹ ke uho. Uho ne ma filo kua, uho ne ma filo kua vbe itiku, uho ne ma filo kua vbe ọkpọn oduẹ, uho ne ma filo kua vbe ugbo ekoko, uho ne ma filo kua vbe ugbo ọgbọn, ugbo ogo, ehia mọ nọ, gọdọ, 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 gọdọ. Iran wa iran tan sẹ ma, gọdọ, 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 ehia mọ nọ, gọdọ, gọdọ. Ọ tan, egbe na wẹ iran. Ahianmwẹ egbe na wẹ iran. Nọ vbe, ọ ma miẹn nọ kọlọ, eya khala ye okotọ. Vbe otọ Ẹdo. Vbe otọ Ẹdo. Otọ iyeke orhiọnmwọ, otọ iyeke ọvia, otọ uhunmwu odẹ, otọ esan, otọ akoko Ẹdo. Ẹdẹ ebo ne ọ vbe uwu ogo ne ọ ma rherhe gbe, ọkhan, baba tie emwi, evuato kevbe ọfiotọ, iran ya rriọ, rhunmwuda ma emwi ne ọ gbe. Wẹ ghi mu egbe nian o, tie ovbi erha ruẹ, tie ovbi iye ruẹ, tie ọse ruẹ, tie ọtuẹn, wa ya mu ugbo, wa ya mu ugbo, wa ya mu ugbo, ugba ni mo, ugba ni mo. Ugbo ọghe ọmọ erhan, a ni mo ẹdiẹn ebo, emẹgoru, uho, ọghẹdebo, ukhuerre. Na tota ke ena hia na wa ta na, na tota ke ẹrọ hiehie. Wa i te rhie ẹre ye otọ, ọ tobọ gha wan khian, amẹ vbe ke eso rri rrọọ, ovẹn vbe rrọọ, ukpote gba yẹn suẹn gha mọ nẹ, ehia fẹfẹfẹ ne ọ rre evba. Ọghẹdebo ni, ukpo a gba, ọ suẹn gha mọ nẹ. Emẹgo ukpo eva ọ ya suẹn gha mọ. Vbene agbọn ghi kha, ena hia fẹ, iran wa mwẹ ikpẹ ne ebo vbe wo yi, ikpẹ ebo wo yọ. Emwi iran gu wo yọ wẹ, iran ma ho na do ke emwi ọkpa ye otọ, a do miẹn wẹ ikpe eha ọ ma ye mọ. Ee, erriọ ma nọ, erriọ ma nọ. Wẹ ghẹ ka ni mo ne ebo wo yi, u na ghi kọ, ọ te si ikpe eha ọ suẹn gha mọ nẹ. Rẹn ma he tama wẹ, rẹn suẹn gha mọ nẹ. Wẹ i ku ne ebo wo yi, uki eha ọ ya mọ. Uki eha ọ ya mọ. Emẹgo na okpe erha nẹdẹ, okpe erha nẹdẹ. U na ghi ke emẹgo ne ebo wo yi, ọ te si ikpe eva ọ mọ nẹ. Ọ te si ikpe eva ọ mọ nẹ. Ọ te si ikpe eha ọ mọ nẹ. Erriọ a ba ghi vbe ye o, erriọ ekoko nẹdẹ, ekoko nẹdẹ na ya khin igho, ekoko nẹdẹ na ya khin igho, erriọ vbe ye, ikpe eha ọ mọ nẹ, ugbe koko, ọsẹkẹsẹkẹ, ọsẹkẹsẹkẹ, igho sakua, igho sakua. Ọkpọn vbe ẹzẹ, sẹ, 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 yan ovbi ọbo nọ bo. Sẹ, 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 yan ovbi ọbo nọ ba. Sẹ, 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 ya gba vbe ẹdẹ iyọ, ọdọ ma rẹn vbe tie ọdọ, okhuo ma rẹn vbe tie ọdọ, ọ do ma rẹn vbe tie okhuo, odogbodogbo yankanyankan, ne ọ na ye ukpẹ gbe erhan ne ọ miẹn igho sẹsẹsẹ. Agbọn na na ye ukpẹ gbe erhan ne ọ miẹn igho, wa sẹ koko, ẹdẹ wa sẹ koko, ẹ tama ọmwa vbe na ta, ọghe ima ne do, a ta ẹre. Ya mu ugbo ghe Animo. Ne u ko Animo, iyisẹn iyisẹn vbe eva, ọnii 100. Iyisẹn iyisẹn vbe eva, ọnii do tie 100, 200. U yọ ni suẹn, ọ wẹ, ọ bọ wẹ, ọkpa, bọ ọkpa. Wa ni rre ẹvbo ebo, wa rhie igho do yo bi erha uwa, ovbi iye uwa ukpo na, a hia suẹn ẹkpo nọ dee. Ẹgẹgẹ, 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 igho gie ovbi iyuẹ, ovbi erha ne ọ ya fi ugbo, emwi na mẹ wa rhọ na nian. Ugbo do ukpo, ugbo do ukpo ne gbia, vbene uwa ya kpolẹ, ne ọ ya kpolẹ, wa ka Animo, de 200 na kẹ ye ugbo ne ukpo, de 200 na kẹ ye ugbo ne gbia, ogo ne gbia. Vbọzẹ? Vbene ta ban, Ministry of Agriculture, iran mwẹ ikpẹ ọghe emwi kemwi ne ima i rhirhi a gualọ, ikpẹ ọghe emwi kemwi ne ima i rhirhi a gualọ. E ya rrọọ evba, ma ya tama ima wẹ iran vbe mwẹ nian, wẹ ma nọ, wẹ ma nọ, u ma nọ, wa fi kẹkẹ khian, wa sẹ siga khian. Wẹ, u gha nọ, a gha rhie nuẹn, emwi ne ọ ma nọ, a rhie nẹ. Emwi na gualọ, ẹ a miẹn, Ẹdo. Hi! Erriọ wa nọ. Erriọ na nẹ, ẹdin ebo, oko mwẹ. Ima ma ya fẹ, ma ya vbe na gbe ẹdin ebo hẹ. Ekọkọ, a ye ekọkọ gbẹn. Ẹdin ebo na fian, a na rriọ, uwẹn ni, ne gbẹn ye ni, ma vbe gbọ ẹre, ọ vbe ma. Iye, Osanobua ma gbe. Ọ ya wẹ Osanobua ma gbe o, Osanobua ma gbe. Osa ma gbe, God is so good. Ẹdin ebo ne ọ fian, na do rhie uwẹn, uwẹn, wẹ viẹ ne ọ re vbọ dẹ uwẹn ni, u vbe ya gbọ ẹre, ọ vbe gbọ, ọ vbe gbọ vbe dọgbe do mu ọvbehe. God is so good. Osa ma gbe. Osa ma gbe. U na i mu gbe ẹdin ebo ghe ẹmwata. Wẹ gha miẹn obọ. Nene emwi ọre wẹ, ọ ye vbene ma ru yo hiehie. Wa ru yo, wa miẹn wẹ, wa mu gbe ẹdin ebo. Ọni ma wẹ ne uwẹ gbe ọghẹdẹ yọ. Ọni ma wẹ ne uwẹ gbe akaha yọ. Ọ gha khian kẹkẹkẹkẹ, ọ gha khian lẹlẹlẹlẹ. Ẹdo, ẹdin ebo. Emẹgẹ u ta nẹ, erhan na ya kọ, na ya kọ ẹbẹ ẹghẹ na ye na, ikpe eva gha gberra, ikpe eha ọ khian suẹn amọ. Sikhuọ, obobọ a ya kọlọ. Wẹ ghẹ kọlọ ẹdẹ ho, kọlọ ikpẹdẹ ne ogieva, kọlọ ikpẹdẹ ne ogia, emẹgẹ ọ gbe erhan, ọ gbe rri. Wa ya ya o, ya tama ọmwa ban. Uho, hi, Osanobua. Uho, ẹ i wa rhọn. Ẹghẹ ne deba, ma rhie uho. Ma rhie uho. Zẹvbe ọ ghi biẹ ka ma gha dẹghẹ ẹre vbe ugbe koko, ọgbẹn so ogo ne ukpo, ọ mọ ye gẹdẹgbẹ, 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 ọ ye mose, mose, eso ya kan wọ. Ii, Osa guo na gbe o. Osa guo na gbe. Eso wa kan wọ, ma wa dẹghẹ kpodiọ, ma vbe ya kọlọ, ma gha rriọ. Erha mwẹ vbe nẹ ma wẹ, ohanmwẹ ọgbua. Ohanmwẹ gbua. Ma vbe tama baba wẹ, ohan ya ta ẹmwẹ rhọkpa, ẹ o, ohanmwẹ gbe ima, ọ wa ye ma. Ọ miẹnmiẹn sọsọsọ. Ewu! Ii, uho. I ka tama uwa dẹrẹ, wa ke uwo iyekowa, kẹkevbe oiwo na wẹ wa gbọ iyekowa, kẹkevbe alimo na wẹ wa kọ gba iyekowa, wa kọ ẹre a, wa gbọ ẹre a. Vbọ ghi zẹ, dia ma wẹ vbọ ghi zẹ. Nene agbọn ne ọ ma mwa, ẹre na khin. Vbene odẹ ne agbọn ya ma mwa, a ta na. A ya gbẹn ebe, u gualọ iwinna, a gbẹn ebe, u gualọ iwinna, u rhie Ẹdo, u gualọ iwinna, u rhie Ẹdo, u gualọ iwinna, u rhie Eko, u gualọ iwinna, u rhie Kaduna, u gualọ iwinna, ghe iwinna, ghe iwinna. Ne ọ ya danmwẹ wẹ, ne ena hia ne ta na, ne ọ lọghọ ẹrọ yeye. Ne a tota ke ẹrọ. Ẹo, deghẹ ọ ma miẹn uwẹ khin, etisa khin, uwa na wẹ Ẹduza ne kherhe, wẹ Ẹduza nọkhua, wẹ odẹgbe rrie eke na winna. Ọ ma fo. U te rre, uza ne ọ gberra, uza ne ọ ghi dee, irẹn suẹn azọ nẹ. Ukpotẹ gba irẹn tan vbe wẹ nẹ. Ena hia fẹfẹfẹ na kha na. Ọghẹdebo, ẹghẹ ne dẹ, ma rrie Ọghẹdebo. Ma rrie Ọghẹdebo, a ma wẹ ta khian mu gbe ẹre. Wẹ tama ruẹn, vbene a mu gbe ọghẹdẹ nọ kẹ, ya mu gbe Ọghẹdebo. Ugbo ni mu vbe iye mwẹ fi ya, na wẹ egbe gha rrie ẹvbo wẹ ya mu ugbo eke ne iye na te mu ughọka, na giẹgiẹ ya vbe mu ugbo, ọghe ukpo ni ukpo ni, ne wa fi ya vberriọ. I na gbe Ọghẹdebo ọkpa yọ. I gbe ọghẹdẹ yọ, ọghẹdẹ gba erhan gba rre. Ẹhẹ, ọghẹdẹ i suẹn amọ, ọ ghi ba vbene a ya gbele ẹhẹ. I na do gbe Ọghẹdebo ọkpa kẹkan yọ. Ọghẹdebo ọkpa ni, ọ ghi mọ, ọ ghi wa, ọ na wa vẹlẹ, irẹn na wa da mwẹ ekọkọ, ekọkọ gbe erhan gbe rre. I ma vbe gbe ẹkpẹdẹ owiẹ ọkpa. Rhunmwuda ma nẹ do, a ma ye Ọghẹdebo koko ima. Evba ni wa egbe ọsẹ, ma dẹgbe vbe viọ ekọkọ ne ọ rrọọ ni vbe ya gbe ọre vbe ẹdẹ ọvbehe, ukpo ọvbehe, a wa wa. A ma ye ọnii koko ima. Ima ghi rẹn nian wẹ Ọghẹdebo, ọ mwẹ emwi ne a tie potassium. Emwi ne ọ rre egbe, ne egbe gbalọ ne a tie potassium. U gha rrie Ọghẹdebo ẹdẹgbedẹgbe, owẹ mu ruẹ irhiran, obọ mu ruẹ irhiran, wa họn ẹmwẹ ne I ta Ẹdo. Iran vbe yi, wa guan do uwa. U gha rrie Ọghẹdebo ẹdẹgbedẹgbe, obọ vbe uwẹ mu ruẹ irhiran, ọmwa ne ẹ rrie Ọghẹdebo yeye, obọ vbe uwẹ ọ mu ruẹ irhiran, irhiran. Ne ọ na mu ruẹ irhiran, obọ wa mu ruẹ irhiran. Emwi ne ebo na tie potassium ọ rre evba, emwi na tie potassium ọ rre emwi na tie iyan ebo, potatoes, iyan ebo. Ọ vbe rre na tie kiwi, na tie kiwi na ma nẹ do ma vbe kọ, ọ ye vbe emwi eso ma gbẹn kua vbe ugbe koko ẹghẹ nẹdẹ ẹre nọ. Potassium, egbe gualọ, usun emwi ne ọ rre uwu egbe ne emwa ma mwẹ ẹre nọ. Ho! Ọghẹdebo, ukhuerre! O, ya ma, ọna erha ne ọ biẹ mwẹ. A gha wa ẹre ye ewewu. Erha mwẹ vbe gbe ukhuerre yi eva yi eha vbe ugbo. Vbe ọ gu ugbo ẹre, emwi na wọn vbe ovẹn ayunmwu tatata. A wa khuọ ẹre, ọ ye gọdọgọdọ, a wa gia ẹre, ẹ wa fiọn na wa wọn. O, ọ rhiẹnrhiọn. Ugbẹn sẹ vbe do a bun, a i sẹtin rhie hia. Ọnii ẹdẹ ne emwi, emwi hia fẹ ne ima kọ vbe otọ Ẹdo na, a i sẹtin rhie, a i rhie fo ẹrọ. A vbe do gbae, a vbe khuọ ẹre, ugbẹn sẹ ye ehan hin, a vbe gbae, a vbe gbae vbe mu yan vbe uhunmwu, a vbe mu a die owa. A vbe mu eso owa, a vbe mu yi ba ẹre. Ivbi esuku, emwa ni ye wu vbe emwi, iran do a dọ ọkpọkpa ikọbọ ikọbọ. Ikọbọ ikọbọ. De ehan a viọ ye evba ni, a i kpa vba rre, do rhie mẹ nọ, mẹ a rrie esuku, baba rrie ugbo, ẹ i ye rrie ẹki. Ivbi esuku ẹ i dọ ọkpọkpa ọkpọkpa, ikọbọ ikọbọ ni iran rhie ye otọ evba, ọmwa rhọkpa i rre evba o, ọmwa rhọkpa i rre evba. Ikọbọ ni iran rhie ye otọ evba, rhie ye otọ evba, rhie ye otọ evba. A rre ukhuerre, gbẹnsọ ifo, gbẹnsọ ye dekẹ eva. Ikọbọ enẹ, ikọbọ isẹn ne iran khian, iran rre otọ evba, a koko ẹe. Imẹ ghi tama uwẹ nian wẹẹ, a vbe miẹn ayọn ọghe ukhuerre. Ho! Ho! Ẹmwata, ẹn, rhie owa nọ. A vbe miẹn ayọn ọghe ukhuerre. Ẹ, ọ ya ukhuerre eva, ukhuerre isẹn, ukhuerre ugie, ukhuerre iyeva, ẹo. Ukhuerre na sẹtin ka, a wa khuẹ iran, a wa khuẹ iran, wẹ wa sẹ ugbo ukhuerre. Ọ vbe ye vbe ugbo ahaba, ọ vbe ye vbe ugbo ekoko. Obọ na ya wẹ, ne ọ lọghọ ẹrọ, ne ọ lọghọ ẹrọ, ne ọ miẹn mwẹ ẹrọ, ne ọ miẹn mwẹ ẹrọ, deghẹ ima ho ne ima ru ẹre, ọ gia ru. Erriọ wa nọ. Ọ ghe wẹ, ọ ya de machine. Wẹ ya mu ugbe Ugbẹnimo, u na mu ugbe Ukhuerre, u na mu ugbe Ẹdiẹbo, u na mu ugbe Uho, u na a sẹ koko. Ẹ obọ wẹ ya miẹn nọ rẹn, ne ọ na do khian yọn ghẹ, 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 ghẹ. Dẹghe emwi ne ebo ru. Dẹghe emwi ne ebo ru. Ne a ya miẹn nọ, a ya miẹn nẹ, ọ ghi Alimo nọ o, ọ Ukhuerre nọ o, ọ Ẹdiẹbo nọ o, ọ na a ya miẹn nọ, a ya miẹn nọ, ọ do khian ayọn. Vbene uwẹ gualọ yi. Deghẹ ọghe Animokpa wa wu, wa ru ọghe Animokpa. Deghẹ ọ ru ọkpa, wa wu, ọ wa ru ọkpa. Deghẹ te uwa sẹ koko vbene ọ na ye, ọ gha re eha vbe uwu ọkpa, u vbe sẹ koko vbene ọ na ye, ọ gha re eha vbe uwu ọkpa. A vbe ye college yọ, a ye college ya wọ ẹre, a ye university ya wọ ẹre, a ye university ya wọ ẹre, Ẹdo, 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 a ye university ya wọ ẹre o, a ye ẹvbo ebo ya wọ ẹre o, gboi. Ena wa sẹtin ru iyoko wọ ma, ena wa khin. Ọ wa miẹn irhukpa, a miẹn irhukpa, wẹ dẹ, wẹ ba generation nọ gba na gba rre. I sabi pass my neighbor, then I will hear 10,000 naira, 50,000 naira. Ọ ni wẹ ma ẹtin. Uwa ya wa yọn unu, wa vbe ikpẹdẹ ọkpa, ikpẹdẹ ọkpa. U te sẹ ukpe eva kpe a wẹ khian ẹfesẹkẹ, ẹwẹ. U khian ẹfesẹkẹ. De uwa vbe tuẹn na gele mu ugbo na ta na. Obọ uwa eva na gba ugbo na ta na, na sẹtin la. Ọ te sẹ ukpe ọkpa wa khian ẹfesẹkẹ, millionaire, ẹwẹ. Ughẹ, dẹghẹ. Ebo ghẹ iwẹ, iran i ru emwi hia, emwi hia ne iran ru, iran i ru ẹsẹ ọmwa hia. Na miẹn. Ayọn hia fẹẹrẹ ne a ghi miẹn vbe agbọn. Dẹghẹ. Ayọn hia fẹẹrẹ ne a ghi miẹn vbe agbọn. Dẹghẹ, vbe ototọ vbe Animo. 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 Ayọn hia fẹẹrẹ ne a ghi miẹn vbe agbọn. Ne a ghi miẹn ọmọ erhan. Ne a ghi miẹn ọmọ erhan. Ọghe Ẹdiẹbo. Ọghe Ukhuerre. Ubẹghe. Ubẹghe. Ọghe Ẹdiẹbo. Ọghe Ukhuerre. Ọghe Animo. Hii! Ubẹghe. Ubẹghe. A sẹtin tae. A sẹtin tae. Ebo nọ. Iran gbe rhie okun vbe emwi hia. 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 Ne imẹ ta rre na ọre wẹẹ, ma gha sẹtin ruẹ, a vbe ye college yọ na, a vbe ye ẹvbo ebo yọ na, ma gha sẹtin ruẹ. De uwẹ na deba ọtuẹn, e brother, u na deba ọtuẹn ne okhuo, sister, wa gha sẹtin ruẹ. Ọnọna, a ya vbe khian vbe Nigeria ba, iran vbe khian vbe Abuja ba, iran vbe khian vbe Eko ba, ọnọna, ọ da rẹn emwi rhọkpa, ọ da rẹn emwi ne a ma miẹn ẹdẹ, iran wa vbe khian, iran wa vbe khian. Wa vbe si igho koko vbe ya, a vbe ya dẹ. Ẹvbo, da dẹ ẹvbo, da dẹ ẹvbo, da dẹ ẹvbo, da dẹ ẹvbo, wu sẹtin dọkpa. Gbizọbọ ni dọkpa. Ẹvbo zẹgbe ghi dọkpa. Uhi ghi dọkpa. Ẹkiadọlọ ghi de eva. Ẹvbo nọ, Abudu ghi de eva eha. Ugo ghi de eva. Ẹvbo ẹghẹ ghi de eva. Ibilo ghi de eha. Vberriọ, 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 Iruẹkpẹn ghi de eva. Ubiaja ghi de enẹ. Adala, adala, adala. A si Alimo rre, ugbe Alimo rre da dọghẹ ghi gbe, ugbe Ẹdiẹbo rre da dọghẹ ghi gbe, ugbe Ukhuerre rre da dọghẹ ghi gbe, ugbe Uho rre da dọghẹ ghi gbe. A do siẹ koko, a do siẹ gbo. Ọmwa nian kpo nọ dee. Ọmwa nian kpo nọ dee o. Ta ghi wa yọn hia vbe ẹvbo ima. Heu! Ta ghi wa yọn hia vbe ẹvbo ima. Ọ wẹ isẹ, isẹ. Ta ghi wa yọn hia vbe ẹvbo ima. Wa hia fẹ dọn rre ẹvbo ebo. Wa igho ẹgiẹgiẹ o. Ẹgiẹgiẹ o. Igho wa sua ye owa o. Wa sua ye owa o. Ne da dọghẹ si, iran siẹ koko, ne iran ya mu ugbo, ugbo Alimo, ugbo Ẹdiẹbo, ugbo Uho. Eyọ nọ. Eyọ wa nọ. Wa rhie igho ye owa o, wa rhie rre owa. Wa werriegbe ka iwinna rre ẹvbo, wa i werriegbe ta iwinna kpọkhan. Deghẹ uwẹ ho ne u ruẹ, ẹ ghi si ohoho, ẹ ghi si ohoho, ẹ ghi lẹ ne ugbo, ẹ ghi lẹ ne oha. Otọ baba, otọ baba ne ọ rre ẹvbo ruẹ, u ya fi ẹre dian ẹgiẹgiẹ o. Ẹ i te uwa sẹtin mu ẹn fo kpọkpa, ẹ i te uwa sẹtin mu ẹn fo kpeva. Ya suẹn, ya kala imo, ya ko orhunmwu, ẹhẹn, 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 orhunmwu, ọ suẹn bi nẹ. Ẹghẹ na, ẹghẹ na, a ya miẹn uhunmwu ne a ya rrie ọka. Ẹghẹ na, a ya miẹn uhunmwu ne a rrie ọka. Ma miẹn nian, ẹvbo ọvbehe rrọọ ne ọ gu ima nẹ do sinmwi orhunmwu. Otọ Yoruba vbe rrọọ ne iran vbe mwẹ uhunmwu kherhe, Itigbo vbe rrọọ iran vbe mwẹ uhunmwu kherhe, ma nẹ do ọ wa yan orhunmwu. Ọ ma he ladian, a bẹn rrọọ nian, uhunmwu nian, ọ wa vẹ, wa hia fẹfẹfẹ, wa hia fẹfẹfẹ, wa ya do uhunmwu vbe ẹki. Wa ya do uhunmwu vbe ẹki, wa rrie ogo ne ukpo, wa rrie ogo ne okpia, iyeke owa, ekene uwẹ ye na, otọ ne u dẹ ne u ma he bọ, ya ko uhunmwu yọ, ko uhunmwu ne ọ sẹ iye isẹn wẹ ọkpa, 100. Ukpo na, ukpo na do, ukpo na. Wẹ ko uhunmwu ne ọ sẹ iye isẹn up to 100 wẹ ọkpa. Emwi ne u ye obọ wẹ gbuẹ, obọ wẹ ghi gbuẹ isẹ, obọ wẹ ghi gbuẹ isẹ, obọ wẹ ghi gbuẹ isẹ, gban nẹ do, obọ ima ghi gbe ima isẹ. Wa gia ru emwi ne Osa ru na, ru ne ima ma vbe agbọn. U ma mwẹ, ẹ i ma gha ma o. Isẹ, isẹ, Osanobua wẹ isẹ. Ma mwẹ fe, ẹ na ba tu ehiohio, a gualọ efe khian. Efe rrọọ, iyobọ iyobọ, a si koko. Ke ẹdẹ ne ẹ na kpa, ẹ werriegbe mu iro lele ne ọ tuẹn. Ẹ werriegbe mu iro lele ne ọ tuẹn, ke uwẹ ke ọtuẹn ọkpa wa khin. Ke uwẹ ke ọse ruẹ ọkpa wa khin. Wa gia kugbe, agbọn sẹ ọmwa rae, ẹvbo ọvbehe si ima rae, ẹvbo ọvbehe si ima rae. Nene ebe ne a ya tie vbe sukuru, ẹre na khin, ẹre na nene ebe na tie vbe sukuru. A tie this and this and that. Emwi ne erha ima ba ma ma be ba, ẹre na khin, a ta na. Emwi ne iye ima ma ma be ba, ẹre a ta na. Ne ima ghẹ tuẹn hiohio, ma ghẹ tuẹn ne mẹ khian ne mwẹ, ma ghẹ khian ne ọ rre eke, ma ghẹ khian ne ọ ghe ọmwa vbe obọ. Ọ sẹ ne a ya ru ne egbe ọmwa, ne ma ghẹ ghe ebo obọ. Ne ma ghẹ ghe ebo obọ. Ma rhie egbe, ma rhie egbe, otọ ne ọ khian lẹlẹlẹlẹlẹlẹ vbe ẹvbo ima, ma lu ẹre, ma lu ẹre, ma lu ẹre. Osanobua mu ọnii ne ima nẹ, ne ima dọlọ ye vbene ọ khẹke, ne ima ya rẹn egbe. Osanobua ne ọ gie obọ ima sẹ o, isẹ. Osanobua ne ọ gie obọ ima sẹ o, isẹ. I vba wọn, I vba wọn. Ẹ i ma ta ẹre na. I vba wọn. Emikpẹ kevbe emwi ne ọ vbo. Possible cooperative ventures from these products which we have at home. Ẹdo, wa gia kugbe, kubọ kugbe. Now we na take cooperative. Let us engage in small scale cooperative ventures. Ẹ kha ghe ọ ma guẹ ru, a miẹn etẹn, ighẹ ọ vbe etẹn ma ru, a vbe miẹn ọse, ighẹ ọ vbe ọse ma ru, a vbe miẹn ivbi ẹvbo ọmwa, ighẹ ọ vbe ivbi ẹvbo ọmwa ma ru, a vbe miẹn ne a gba ye esuku, ne a gba ye uwu iruẹmwi. A i te le hia fẹẹrẹ, a i obọ ma miẹn ne uwa vbe gba sẹtin ku orhiọn kugbe ya ru. Ẹdo wa i te lo ọkpagha lẹ ogui, ẹmwẹ ba ma miẹn ne a na ya ka uzẹguẹ, uzẹguẹ nẹ. Wẹ ghẹ kha ghe ọ ma gie, u ma miẹn iyobọ. Ne evba sẹ evba, asọn na, asọn na ne ọ fu na, ẹ i na do miẹn wẹẹ, ẹhẹn, arriọba vbe mwẹ eke ne a na mwamwa ẹn, ne a na miẹn iyobọ, ọghe emwi na hia fẹẹrẹ. Ima he do ayọ na suẹn, ukpemwi ukpemwi rrọọ ne a do guan kan. Arriọba vbe mwẹ agba, aza, ne a na mu miẹn igho, ne a ya ru emwikemwi ne ọ kan na guan kan na. Ẹ ọghe kẹtẹkẹ vbe rre ughẹ, ugbẹn so okẹ, okẹ a ne imẹ eva wẹ a te nu ye. Ẹ o, ọghe ẹmwata. Na wẹ ne a ya mu vuto vuto, a gele mu ẹre, a miẹn obọ nuẹn. Ẹ na ya mu ọmọ igho, ọ ya rhie okhuo ba okhuo. Ẹ o, ẹrriọ ma nọ. Ugbo wẹ ne ya gbe. Ẹ na ya ba mu ọmọ igho, ẹ na mu gbe fua, ọ rhie ẹvbo ebo, wa miẹn. Ẹrriọ ma nọ. Ẹ gia do a ghe lẹga wẹ ba wẹ a ma miẹn na mu igho rre. Ugbẹn so, emwi ne I ye ye obọ kuan ye otọ, u fẹko, wa ghi fẹko. A miẹn emwi ne a gia ru. Emwa vbe he ru ẹvbo Nigeria ọghomwa. Avbe ikhuo kevbe ikpia ne wa ru emwi na kha na, ne wa ke ugbe tomatoes, ugbe tomatoes, ne wa ke ugbe ni mo vbe Kwara State, vbe Kwara. Iye na mwẹ, iran ma ye sukuru yeye. Arriọba vbe mwẹ ekẹ na na ru ọre o. Ekẹ na vbe ya ru emwi ne ọ kan vbene a mu ugbo na hẹ, vbene a ye emwi na winna hẹ, arriọba vbe mwẹ ọnrẹn. Ẹghẹ ẹki iyobo iyobo na, ma i nọ ta, ẹ i ya khin, ma i gualọ ototọ emwi, ẹ i ya khin. Rhunmwuda orhin ma rre evba, orhin, ọnii ma kan ma, ma i vbọ ni. Wa wẹ ẹse o. I ho ne I tama uwa, vbe a i tọ nene, I ho ne I tama uwa, ẹmwẹ eso ne I ta, na kia isẹn. Na kia isẹn, I khama uwa wẹẹ, I ho ne I do rhie iyobọ ye avbe igbama ni rre owa vbe do vbe odọ ne ẹmwẹ iwinna, ne ọ ladian vbe ebe vbe ukpo ne ogieva, ne a tie secondary school, ne ẹmwẹ iwinna Oibiri, vbene a ta ban. Ne ọ vbe ladian vbe college, ne vbe mwẹ iwinna, ọ vbe rrọọ. Ne ọ ghi wa ladian vbe university, ne vbe mwẹ iwinna Oibiri, a i rriọ. Erriọ iran ta o, mẹ gele vbe ya ye vberriọ gele ye. Vbene ọ i na ye vberriọ, na ta na, na ta na rhunmwuda iran a na tae. Levba sẹ evba, mẹ wa vbe họn emwa ni bun, wa vbe ta khian, wa vbe kpẹ khian gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ, iran vbe kpẹ khian gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Wẹ avbe iko, iko ọghe esọsi, iko ọghe evba Osanobua esọsi, iran rẹn iyobọ ne iran rhie na mwa. Iran koko igho, koko igho, koko igho, koko igho, iran ya dẹ imọto, a vbe ohẹn, iran dẹ imọto ne gẹdẹgbẹ, iran bẹ gẹdẹgẹdẹ gẹdẹgbẹ, iran rhie iyobọ ne ovbi ogue. Ohẹn mẹ khin, Osanobua tie mwẹ ne I do uwa esu. Rhunmwuda ẹhọ o. Mẹ ho ne I gualọ vbene a na rhie iyobọ ne ivbi ẹvbo mwa hẹ. Ivbi ẹvbo mwa ne ọ ye sukuru, eke ne ọ ma yo, ne mwẹ iyobọ. Ne a ta na, a i diọ ni, ẹghẹ ne ọ rre odaro, Osanobua a vbe sẹ evba, ọ ghi na ta ẹre na. Ọghe giẹgiẹ na, mẹ ho ne a suẹn a si igho koko, ne a ya rhie iyobọ ne ivbi Ẹdo ni khuo, ne mwẹ emwi ne ọ ru. Ọ sẹ ibu isẹn ne a ya ta, ibu isẹn ne okaro ọre eka na fian, eka ẹre. I ho ne a si igho koko, ne a ya gualọ ivbi Ẹdo ikhuo ne mwẹ iyobọ, wa ne ọ vbe rre emwa na, ma gba guan na, ọ vbe tama mwẹ, ovbi ọvbokhan okhuo ne uwẹ rẹn ne ọ ye junior secondary, ugbẹn so ne ọ ye, ọ vbe ye senior secondary, ọ ladian, ẹ i mwẹ iwinna, ẹ i mwẹ emwi ne ọ ru. I ho ne a da agbada, I ho ne I de gas ne a rhurhẹn yọ, I ho ne I de ẹkpẹ beans, bag of beans, I ho ne I de izagodo ọghe ofigboro, groundnut oil, I ho ne I de ẹkpo ọghe alobara, ne I viọ nẹ da dẹ ọvbokhan okhuo, da dẹ ọvbokhan okhuo, ne iran ya suẹn gha fian eka. A suẹn gha fian eka, a fian ọghe ohan na be, a fian ẹkẹ ọghe ehan ya sẹ ọghe ihiọn, a wa fian eka fo nẹ, ẹ i rriọ, as a business, as a business. A wa ma oyọ, ọ wa fian eka, fian eka, fian eka, fian eka, fian eka, fian eka. Ọ wa fian eka, ẹdẹ ho, a sota. Emwa ne ọ levba gberra dẹgbegbe, iran rẹn wẹ ọvbokhan okhuo na, ọ fian eka, eka rre evba, ye ọghe ẹ ya, iran wa ya dẹ, gelegele, ọ wa sẹ evba, a gele wa miẹn eka dẹ, ọ mu rhie iwinna. Ọ vbe ke iwinna dee, ọ rẹn ighẹ ọvbokhan ni ọ ye fian eka vbe ogisẹn, ogie na ọ ye fian eka, ọ vbe sẹ evba, ọ wa vbe deka. Ọ mu rrie owa, ọ ya rrie evba, ọ mu sẹ ọ wa yan nọ khian, iran nọ fi okotọ, iran nọ fi etuketuke, iran nọ fi nene emwi imọlẹ, iran nọ fi nene emwi okada. Eka ni ẹ i khian do gha fu, na do gha fu. Ẹki rrọọ, de ima na gua do ẹe. Iro ni rhie iyobọ ni biẹ ke ikhuo ne ẹ i mwẹ iwinna, ne iran gha fian eka. Vbene odugbọghọ ye, a wa viọ odi iran egbe, odi iran esẹ, odi iran ye, odugbọghọ ni iran gha rre ọkpokpo na fian eka. A vbe ya rhie uzẹbu, a vbe ya mu oko vbe ye odọ, iran gha fian eka. A vbe ya rrie Sapele Road, erriọ vbe nọ. A vbe ya rrie Ihinmwi, erriọ vbe nọ. A vbe ya rrie New Benin, erriọ vbe nọ. A vbe ya rrie Ekoba Slope, erriọ vbe nọ. A vbe ya rrie Oregbẹn ni vbe odọ, ne a tie Adani vbe odọ. A vbe ya wẹ mu vbe odọ. A vbe ya rrie New Benin, Ẹki, Ọkpẹvba, a vbe mu ye evba. A vbe ya rrie ekene UAC ye, ekene John Holt ye, a vbe ya mu ekhọe ye evba. Eke ne a titi la vbe Ẹdo, a i miẹn wẹ emwa ne ọ fian eka, iran wa fian eka. Vbene iran ya fian ni, a vbe viọ ọmwa yọ ne ọ gba aro ghe iran ne ọ do gha ghe vbene iran fian hẹ. Inu ne iran fian vbe ẹdẹ, a vbe mu viọ ebe ne iran, ne iran vbe agbọn ye otọ. Na ya ru iyobọ nẹ do. Erriọ vbe na ni gue nẹ, de ma lọghọ ma wẹ kere, wa vbe, u ghe vbenian, de uwẹ ọ na mu iye, na vbe iyobọ nẹ, ọvbokhan ne okpọkpa na tie Osaruẹnse, vbe ne ọ rre ẹvbo ruẹ ighẹ iguho, u vbe tama mwẹ. De uwẹ na rhie nẹ, vbe iyobọ ne okhuo ọkpa vbe ugo nẹki, a ugo ni ye koriọmọ, u vbe ta. A vbe rhie giẹ. Sokpan ọkpa ghi nọ, obi mwẹ ọkpa gba ẹre. Deghẹ otobọ mwẹ, obi mwẹ ọkpa gha wa vbe gba ẹre, I vbe tama uwa. Vbene Osa ya rhie ẹmwẹ orhiọn ya ruẹ. Ukpo na gba vbe kpẹ igbe ne esọsi ọghe ima vbe America vbe dian, ne ima ke a rrie Ẹdo, ma rẹn do gha lele igue khian, esuku eso rrọọ ne ima rhie iyobọ yi. I ma khama uwa wẹ wa rhie iyobọ mwẹ, de mudia o. Ukpokpo na gba vbe ikpigbe, ta ikpe ihinrin si ne ọ ma rẹn. Ma ya de egbe na, ebe, exercise book ne ibiẹka gbẹnnẹ mwẹ yi. Ukpokpo ma ru ẹe, ma gbẹnnẹ ima yọ exercise book, a de ebe na vbe Onitsha, a viọ a do gbẹnnẹ ne ima yọ. A i de pen ba ẹre. A i be packet ọghe crayon, a i mu yọ. Pen ne a gbẹn emwi, ruler, eraser, ehia, a si ẹkoko ba ebe na. Ma ya gha re nẹ, da dẹ ibiẹka ne ọ ye esuku vbe igue ehia. Ukpo na gba ikpe ihinrin. Ghe nene, avbe nene ẹvbo ne ima viọ ẹre la na hin, ghe, dẹghe. Nene ẹvbo ne ima viọ. Wa ghẹ vbe uwa vbe rrọọ, ma dẹghe. Ikọnọbọrre, Erua, ẹvbo Oro, Ẹgbokọ, ẹvbo Uwe, ẹvbo Neka, ẹvbo Neka, Igieduma, Iguehanna, Umolua Igbankẹ, Orogho, Ọbazagbọn, Ohẹ, Utọka, Uhimwẹto, Uhimwẹto, Uvbenọwa, Umegbin, Udo, Ọgua, Ugbinẹ, Ogheghe, dẹghe, Iguoviobo, Ebazogbẹ, Ẹyan, Ahọ, Urezẹn, Ọzala, Ẹyannugie, Iyọwa, Okokhuo, Gonoba, ẹvbo Ighae, Ọbadan, Ẹghosasẹre, Iduowinna, Nuonisan. Osanobua bẹghe ẹ i te ba ya gbe iran kan. Rhunmwuda gba ikpigbe na wẹ na wẹ, ima wẹ. Vbene ima vbe ru ọna, erha ima vbe, ke ne ẹkpo isẹn a dee, ima vbe lele ẹdẹdẹ ẹvbo na. Ma vbe gie doctor, nurse, pharmacist, lab technician, a vbe gie iran, a viọ ukhunmwu ne iran, a kuẹn ye imọto, a vbe a lele ladian ẹvbo na khian, ọkpọkpa ọkpọkpa vbe ẹdẹ, ọkpọkpa ọkpọkpa vbe ẹdẹ. Okiemwi ukpo ẹ i ma na ruẹ, ukpo na ya gba ukpo isan, ma i vbe ukpo na nian o. A te dẹlẹ ukhunmwu ye otọ nẹ ẹdẹrriọ, ọlọghọmwa na ọghe COVID, ọghe coronavirus kere. Ukhunmwu na dẹlẹ ni da i dọgbe kuẹn gie company na gu dẹ. Yes, sir. Iwinna Osanobua nọ ta ruẹ. A ma vbe ọghe Osa, ẹ vbe ọghe enebọmwa. Ọghe Osa ka ru. Wẹ na gba Christian ma ke wọ ni. U rẹn vbene I ta na, e doctor eva, e nurse eha, lab technician eva, e pharmacist eva, avbe erha, erha ima ya kuẹn, ke da dẹ vbe owa, avbe ẹvbo na suẹn nẹ na, ima vbe lele. Ma i gu rẹn sẹ vberriọ, ma rhie ẹvbo ne ma lele na, ima ya rẹn ẹvbo na lele na, ọre wẹ, iran na, ẹ i vbe iran vbe ye esọsi ima vbe ẹvbo ebo. Esọsi ma mu gbọ ẹvbo ebo, ebi ẹvbo na, ọ vbe ye. Igho ma vbe si koko, igho kpan, igho kpan, igho kpan, igho kpan, igho kpan, igho kpan, ma vbe si koko, e ma ya ru ena khan na. Ọ vbe gbe ima igho, ma vbe zọba ẹre, dọ ma gbe, dọ ma sẹ. Ma mu esọsi gbọ ye Ẹdo na. Ma mu esọsi gbọ ye Ẹdo na, ọ rre ọfumwegbe spirit. Iduna tie ọfumwegbe vbe Uselu. Ọ rre egbe Ẹguaidakẹn, Uselu. Wa sẹ wa miẹn signboard ni, ọghe esọsi ma vba, All Saints Christian Assembly. Emwi ne I ta na, eka na hia fian na, a i ye fi emu gbe ohẹn. Iho ne uwa ya fẹ rhie iyobọ yọ. I gha tama ruẹ vbene ọ ya rhie iyobọ yọ hẹ. Ma ya mu website yọ, eke na na, vbene ebo tie donate, ẹ vbe ima kpa erriọ ebo ruẹ, obọ ebo ma na miẹn, aro ebo ma na ma, aro ima na sọ obọ iran nọ. Eke na tie donate, ọ gha rre evba, ọ piọn ẹn. Wẹ i piọn, igho ne u rhie yọ, u rhie yọ. Deghẹ $5 nọ, u rhie yọ. Deghẹ $100 u rhie yọ, u rhie yọ. Deghẹ $1000 u rhie yọ, u rhie yọ. Eke ne igho ne u rhie yọ, u rhie yọ. Igho ne ọ la evba ni, mẹ dẹghe ẹre, mẹ ne ọ guan na, mẹ ya ru mẹ dẹghe ẹre. Evba na iran ke rhie ladian, iran tie board of directors, eni wanrẹn na mu iwinna yan obọ. Ne ọ wẹ emwi ne imẹ tama uwẹ na, ọnọna nọna, iran rre do vbe odọ. Iran rre do, iran iwu eva nọ. Avbe ohẹn, avbe ne ọ wanrẹn ne ọ zeki, iran iwu eva. Iran hia vbe rhie igho ni ladian. Emwi mẹ tama uwẹ na, a mu igho ni ne ọvbokhuo ne ọ ya fi eka, eni wanrẹn ni ọ vbe ruẹ. Mẹ gu iran rre odọ. Inu iyẹn ne ọ ke odọ rre ẹvbo na ye rhie na vbe ya gba hẹ, a vbe do rhie ma uwa. U mu egbe o. U mu egbe ne ọ ya rhie iyobọ yọ. U mu egbe ne ọ ya guan kpẹkpẹ gbagba ẹvbo. U mu egbe ne ọ ya guan gualọ ọmwa si. Emọ ne ma rhie igho iyobọ na, ọ gele ru vbene ima ta ye, ima gualọ o. Ẹ na rhie igho na, a dẹkpe na ne ọ ya fi eka, ọ ya mu ẹkpe khian, ọ ya mu izagodo, oro, ọ ya mu khian. Ọ wo biẹ evba iran, ọ rhie eko, ọ rhie ẹvbo ebo, wa i lahọ o, wa i lahọ na do gbe egbe ye ẹse. Gualọ iyobọ uwa. Mẹ dẹghe hia o, wa hia fẹ avbe etẹn mwẹ, Eguavọn, u hẹn mwẹ ita na. Eguavọn, u hẹn mwẹ ita na. Osas, Amiẹnrọho, u hẹn mwẹ ita na. Osahọn, Ogieriakhi, u hẹn mwẹ ita na. Okoro, u hẹn mwẹ ita na. Eguavọn, Ẹdẹbi, u hẹn mwẹ ita na. Izikẹn, Ọbasẹki, u hẹn mwẹ ita na. Amiẹnwu, I mu ẹtin yan uwa, wa gu mwẹ ruẹ, wa gia koko ruẹ, wa wẹ wẹ gba ẹvbo. Uwa i la, u hẹn mwẹ ita na, u hẹn mwẹ ita na. Agbọn tan, u hẹn mwẹ ita na. Okoro, Igbinediọ, wa gia si obọ koko ne ọ gba ne ima. Ẹro, wa gia si obọ koko ne ọ gba ne ima nẹ do. Ne Osa, uwu imẹ ọse, wa hẹn mwẹ ita na. Ọmọkaro, Ẹghosa, Oshodi, de uwa hẹn mwẹ ita na. Isọkẹn, Adesuwa, Solomon, Sharon, wa gia si obọ koko. I ma he suẹn nian, ẹdẹ ne a suẹn ya tama uwa. Iran tama uwa ke a khian rhie igho yi. A gha fi eka nẹ, a gha diọ ghe ibiẹka ikpia. Emwi ne a vbe ru ne ibiẹka ikpia nẹ mwẹ iwinna, a wa vbe do ru fuẹn. Ẹhẹn. A wẹ nene a vbe dẹgbe a di ibiẹka ikhuo. Ibiẹka ikhuo ne ọ vbe a ru eto, ne ọ vbe na ya ru eto hẹ, a wa vbe do mu ẹgbọ ne iran. Ma wẹ ne iran rhie igho gie ima, u danmwehọ o, a danmwehọ, wa kua ta vbene a ta. Ma ma wẹ iran gha duẹ nẹ, ẹki na iran rhie igho guan, ẹ o, ẹ i rriọ o. Erriọ, a dẹdẹ ya gbe mwẹ obọ, ya gbe mwẹ, ẹo. Iran gha do ẹki nene, ọ ghi iran nọ. Iran gha fi eka nene, igho ne iran miẹn vbe ọ ghi iran nọ. Ne ima viọ ne iran na ya suẹn ọkpa, ọni ima ru ne iran. Kevbe akpa, iran tobọ iran ya dẹ ere, iran tobọ iran ya do fi ugbọn, iran tobọ iran ya dẹ alubara, iran khian ya fian. Ne ima mu ne iran ni, ima khian ya ne iran. Ima ya ne iran. U gha mwẹ ọse vbe uwu iran, u gha mwẹ ọtẹn vbe iran, u kakabọ bu iran dee. Wẹ ne iran ya ọmwa obọ siẹn otọ. A ma he ruẹ nian o, ne a suẹn a gu yọ. Wa gu ẹn wẹ vbene a ta na. Osanobua gu uwa hia rrọọ. Afiangbe wa gha miẹn o. Iyobọ wa gha miẹn o. Obọ uwa i gbe uwa o. Ọ ya fẹ ne ọ rhie iyobọ ye ne a ta na, Osanobua gha fiangbe iran. Ẹ ma miẹn, na te ta na, na ma gie yi kẹdẹdẹ a dee, ọ do khian ẹmwata, ọ do khian iyobọ, ọ do khian ne gẹdẹgbẹ, ọ do khian ẹtin nọkhua, ọ do khian rhie obobọ. Erriọ ọ gha ye vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Uwa ya ma, ọ wẹ iran do, ọ ya piọn mwẹ, ọ ya piọn mwẹ ghẹ, emwi ne a ta sin, ne ọ miẹn ekin na gba uhunmwu ota agbọn ya. Ọ ya piọn mwẹ. U vbe a rrie Edo Shepherd Forum. U vbe a rrie Edo Shepherd Forum. Wẹ i sẹ evba, wẹ i sẹ evba, u ya piọn mwẹ ghẹ emwi ne iran tie ẹre subscribe. U ya piọn mwẹ ne ọ miẹn ekin na gba uhunmwu ota agbọn ya. Edo Shepherd Forum. Edo Shepherd Forum. Wẹ i sẹ evba, wa miẹn emwi ne iran tie ẹre YouTube, kevbe iran tie ẹre subscribe. U ya piọn mwẹ ne ọ miẹn ekin na gba uhunmwu ota agbọn ya. Edo Shepherd Forum. Erriọ nọ o, ọ gha ma ne ima nẹ do, ọ gha ma ne ima nẹ do, isẹ. Osanobua gha gie obọ ima sẹ o, isẹ. Ọ ghẹ do na khin, ọ ghẹ vbe ọvbehe, wa gie ima hia rhie obọ yọ. Wa miẹn ọmwa ne ọ wẹ ne a ru, ne ọ wẹ, oghe iran ta, iran zẹ iran, uwẹ ko sẹ a. A gbagbọ ọmwa ye emwi ne a rre ọmwa orhiọn, uwẹ ko sẹ ovbi ẹre a. Okhuo ne ọ rre agbọn na, Osanobua, ọ mwẹ emwi ne ọ ya gha ẹre hẹ, ọ ghi ma uwẹ ma agbọn. Ne ọ ma vbe gbẹn ghẹ ọ vbe ma, a miẹn emwi ne ẹmwẹ ẹre. Erriọ nọ, ọyan Osanobua ma tọghẹ ẹdẹ nẹ, mu yan mwẹ obọ. Ibude ma rhie rre, lahọ gie gba ne ima. Lahọ rhan ma nẹ do orhiọn ne ima rhan ma khọ, ne ima ya ru emwi. Lahọ wo wo Osanobua mwẹ. Ẹ gie agbọn ikpintan ye emwi ne ima ru, lahọ wo wo Osanobua mwẹ, emwi a. Rhie egbe wẹ ma, rhie ẹtin wẹ ma, ọdagbọn mwa. Emwi ne ima ru na, rhie egbe wẹ ma vbọ, uyi wẹ ma vbọ. Ne ima nẹ do ya ma, ne ima ya tọn mu, ima ya la odaro. Emwa ne ọ kpintan yọ, viọ iran hin odẹ rre Osanobua ne ọ wo odua. Ma rinmwian ẹdẹ nẹ, ẹdẹ hia vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. Osanobua gu uwa rrọọ. Ọ vbe khian ya khuẹ, ya khuẹ ya na erhunmwu, ẹdẹ wẹ nẹ ze. Erriọ nọ, wa hia ni rre na, 30, 31, ọ gberra 31, eso kpa na. Wa ya gie ore ne ọ sunu ban na upiri, ebo wẹ, emwi iran, ne iran tie technical problem. Ẹhẹn. Ikpọn uwa ne uwa na wegbe vbe a dee, wa ma, ẹghẹ ne uwa lo ne u ya danmwehọ na, Osanobua fiangbe ne uwa, wa hia fẹfẹfẹ. Isẹ. Esisa vbo, Nike Ẹdẹbi, Nike Ẹdẹbi, u na gu ima wewe, u na gu ima wewe emwi ne ima ru. Eke u na gu ima wewe emwi ne ima ru, emwa eso ne ẹ i ọghe ima, ẹ i ọghe Edo Shepherd Forum, ẹ i ọghe Ẹdo. Iran na do la ọ, iran na do a talẹ ibiakabia nu vbe nodẹ. Iran na wa talẹ ibiakabia nu, emwi ne iran wa ta, ọmwa nọkpa ma họn, iran zẹ ebo, iran vbe zẹ ẹbu iran. Ẹhẹn, egbe vberriọ, fẹko, I wa miẹn uwa, uwa gu ẹvbo ni bun wewe, ẹ i mẹ ọkpa, ne da dọghe ẹvbo, ne da dọghe ẹvbo, ne da dọghe ẹvbo, a gu iran wewe. Uwa fẹko lahọ, egbe vberriọ, emwi ne emwa ni gha ta, ẹvbo eso iran gha ye unu kpa mẹ sikan kuọ, eso khian rhovbiọ. Eni ima ne do a wa gbẹn uhunmwu uhunmwu rẹn. Eke ne uwẹ wẹ ne ima, ne u ya gu ima wewe emwi na ru. Evba ni iran na wa mu evba ni, ọ na ya khian ọghẹ. Ẹhẹn. So, uwa fẹko, sister, u yọ wuẹ, ke ne a mu iwinna na hẹn, u ma he gbe ẹdẹ ọkpa ghe u ma rre. Osanobua fiangbe uẹ. Ẹhẹn, egbe vberriọ uwa ghẹ, de u gu ima wewe, u ghẹ de ọmwa vbe lo ẹre. Deghẹ u na ghe ọmwa vbe lẹ, u rhie ẹre hin. You have the power to remove it. Wẹ vbe rhie ẹre yọ. You can remove it. Ẹhẹn, wa hia wẹ so, ọ vbe khian ya khuẹ o, Osa gu uwa hia rrọọ, ebe na wẹ bye bye. Bye bye.